may Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos, marahay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula as in pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Charmer Hiles. Kami ang tropa ning katotohanan, mahatod din mga baretang mayong pigkikilingan, mayunin pigpoprotihiran. Live halidig di sa GMA Complex sa Naga City, ako si Jesse Cruzat. Duwang tripulante kan MV Tag Clyde as in Barge Claudia, nagpositibo sa Delta variant sigon sa DOH. Uyan report. Pigkumpirmar kan Department of Health Bicol Center for Health Development na positibo sa Delta variant ang duwa sa 11 tripulanteng COVID-19 positive na lunad kan MV Tug Clyde asin Barge Claudia sa probinsya nin Albay. Sa naging ulat sa bayan ni Dr. Ferchito Avellino, Assistant Regional Director kanasambit na ahensya. Sinasabing ang resulta basado sa genomic sequencing kanduwang DEC cadets. Kasakasama nila at kahulubilo nila itong dalawang nagpositibo po sa Delta variant, meron po kaming tinatawag sa epidemiology na epidemiologic link. So ibig sabihin po nila nito ay yung mga ibang kasamahan ng dalawang positibo sa Delta ay mataas po ang posibilidad na sila rin po ay nahawa. So ano po ngayon ang treatment natin sa buong crew na nakalulan doon sa MV Tugboat Clyde? Lahat po sila ay positibo sa Delta variant. Marurumduman na enot na nag-abot ang MV Tug Clyde as in Barge Claudia kan Hulyo 20 sa kadagatang sakop kan Barangay Lidong sa Santo Domingo, Albay. Sinda, tulos man na pig-isolate as in padagos na pig-monitor kan DOH Bicol as in Bureau of Quarantine. Sa pinakahuring monitoring, asymptomatic subuot ang gabos na tripulante, alagad mas haloy subuot ining isa sa irarom sa isolation. Hulita ang Delta variant, dawa ikabainting aldaw na nin quarantine, igwa pang kapasidad na makaulakit. Sa ibong man kaini, padagos man ang pagirumdom kan DOH Bicol sa publiko. Paulit-ulit ko pong pinapaalam na ang pag-prevent po ng COVID-19 transmission primarily responsibilidad po yan ng kada tao sa ating mamamayan. Uulitin ko po, ang pagpugsa o ang pagpigil ng paglaganap ng COVID-19 variant strain ngayon sa ating rehiyon ay nasa kamay ng bawat isa sa atin. Kaibanan, si Carlo Abunita, Charmer Hiles, Balitang Bicolandia. National Capital Region ipapasairarom sa ECQ puon sa Agosto 6. Alagad biyahe kan bus na Naga NCR as in vice versa mapadagos pa hasta sa Agosto 5. Uyan report ni Don Jimenez. Nailagay ang National Capital Region sa ilalim ng General Community Quarantine subject to heightened and additional restrictions. Ito'y magsisimula ngayong araw hanggang 5 ng Agosto. Ngayong araw po hanggang 5 ng Agosto. Simula sa 6 naman ng Agosto, ang NCR ay may escalate sa Enhanced Community Quarantine or ECQ hanggang 20 ng Agosto 2021. Ito po ay 6 to 20th August 2021, ECQ po ang NCR Plus. Inian parte ka naging anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque, katakod kan huma kan COVID-19, asingun yan kan mas nakakaulakit na Delta variant ka ini. Katakod kay ni piglaro man kan manamyento kan Bicol Central Station na an biyahe kan mga bus paluwas asin palaog sa syudad gikan sa Metro Manila, mapadagos man giraray hasta sa Agosto 5, aldaw antes ang pagpuon kan ECQ sa NCR. Yung biyahe natin, ibig sabihin, magpapatuloy hanggang August 5. Base sa ating ginawang coordination with the PTEX management, ang napagkasunduan na lang po namin ay aantayin namin yung response or updates from PITX sa gagawin nilang coordination din sa DOTR and LTFRB
Tanga ni man na maasigurar na salbado sa helang ang mga biyahero, magin ang mga nagenyo pag-abot sa syudad, sigun kay reforsado urug panindang ipapautob ang pagrikisa ka negative swab tests. To make it sure also na hindi peke yung mga pinipresent na mga resulta, yung ating safety net sa Pitex, maikwento ko lang napakalagas po. Daiman subuot mabawas ang biyaheng ngunyang kanasambit na terminal paluwas ng syudad pasiring sa NCR as in vice versa. Ako si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Mga nagamit na bakuna sa Bicol, nagabot na sa 389,983. Uya ang report. Poon kan maresibe kan DOH Bicol ang bakuna gikan gobyerno nasyonal, nagabot na sa 389,983 ang naitudok. Inigikan sa 711,240 doses na naresibe kan rehiyon. Sa talakan DOH Bicol, sa first dose, igwanang 269,371 ang naresibe kan first dose, mantang 120,612 man sa second dose. Kadaklan sa mga probinsya 44% hasta 67% ng natudukan in first dose apwera sa Catanduanes na igwang 83% na nabakunahan. Pinakadukol digdi iyo ang frontline health services as in senior citizens. Gikan sa 189,072 na naresibing doses sa albay, 82,155 ang naitudok na sa first dose, mantang 65,656 sa second dose. Sa Camarines Norte, 38,510 ang natudukan in first dose, as in 20,233 sa second dose. Mientras tanto, sa probinsya ng Camarines Sur ang may pinakadakol na nabakunahan, kunsa in igwanang 140,072 doses sa nagamit para sa first dose, as in 74,498 sa second dose. 25,170 naman na natudukan in first dose sa probinsya ng Catanduanes, mantang 16,693 in second dose. Nasa 66,749 naman na natudukan in first dose sa Masbate, as in 41,236 sa second dose. Mientras tanto sa probinsya Manin Sursogon, nasa 65,033 ang natudukan in first dose, mantang 33,974 man sa second dose. Ini si Charm Rehiles, Balitang Bicolandia. Dai mababa sa 20 mga kababae ang hobenes sa syudad nin Iriga, nag-iriwal asin nagurunitan, huli sa simpleng kansyawan, mga naimbuelto pigsusugong mag-community service. Uyaan sa kong report. Duwang grupo nin kababaehang hovenes sa Barangay San Francisco sa syudad nin Iriga, anakuan na nin video kansarong netizen na nag-iiriwal asin nagugurunitan sa Our Lady of Lourdes Grotto sa nasambit na lugar. Sigun kay Kagawad Dindo Laso, Committee on Peace and Order kan lugar, dai mababa sa binding hovenes ang imbuelto sa iriwal na nagpuon sa nasa simpleng kansawan. So, hindi pagkakaintindihan ng dalawang panig. Pagkatapos, as na makikita natin po sa video, parang inaano silang, sige na, mag-away na kayo. Kaya yun ang nangyari. Nagreklamo sa amin yung sampanig, inariglo namin dito. Sigun ki Ulaso, ang mga hovenes na ini, dai nababantayan, hulita kadaklan sa mga magurang ka ini, nasa trabaho kan mangyari ang rambulan. Alagad pigtao ang duon man ni Ulaso na makalihis ang insidente, mas pahiguto ninda ang roving sa saindang barangay, siring man ang pagdugang ng deployed channels. Makalihis man ang pangan sa barangay kan duwang lado, kaibanan ng saindang mga magurang, pigmarhay kan mga ini na mag-areglo na sana. Alagad komo man padusa sa indang mga ginibo, pigsusugusin da na mag-community service sa laog nin sarong bulan. Katakod ka ini nagtoong pagirumdom si Ulaso sa mga hovenes kan sa indang barangay. Hindi po kami nagkukulang ng paalaala. Yung atin po mga tanod, kahit po sa araw, nagro-robing po yan. Pinagaano namin yung mga kabataan na huwag mo nang lalabas kasi ito ngang variant na kumakalat dito sa atin. Especially po dito sa mga kabataan, inaano po namin yan na pinapauwi, lalo na yung mga face mask. Kaibanan si Carlo Agunita, Charm Rehiles, Balitang Bicolandia. Kampanya kontra carnapping, pinapaurog kan HPG sa Camarines Sur. Uplan lambat bitag sa sakyan, pigkundusir.
Uyan report ni Don Jimenez. Liwat na nagkundusirin one-time big-time operation ang Highway Patrol Group o HPG sa Camarinesur sa irarumkan sa Indang Oplan, Lambat, Bitag, Sasakyan. Sigun ki Police Major Edgardo Santiago, Provincial Officer kan HPG Camarinesur, inikatakod kan sa Indang mga lakdang kontra sa posibleng mangyari o nangyayaring carnapping. Ang purpose po nito ay upang makapagsagawa tayo ng mga anti-carnapping operation, malimitahan yung mga galaw ng mga carnappers, no, sitahin yung mga violators na lumalabag sa batas. Pigmo-monitor man subuot ninda kung nagkukumpli ang mga motorista sa batas trapiko. Sa saindang operasyon, kadakla na sa indang mga nadadakop, iyo ang mga day nagsusulot tultul nin seatbelt sa auto, mayong plate number as in helmet na mga motorista. Alagad ang sa indang focus, iyo ang marikisa ang four-wheeled vehicles. Pero dito sa Bicol, wala naman po ganong karnapping dito. Mas more on sa anti-karnapping, mas on inaano natin yung prevention. Pangapodan man kan HPG sa mga motorista na antes magluwas sa harong, siguraduhon na kumpleto ang mga dokumento as in syertohon na magiging salbado ang biyahe sa paagi kan pagsulot nin helmet kung nakamotorsiklo as in seatbelt kung nakalunad sa auto. Kaibanan si Jovel Ubiso, Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Tulos man napighali ang tsunami alert sa nasyon kasunod ka nangyaring magnitude 8.2 na linog sa Chignik, Alaska kansuhapon. Matapos ang linog, nagpadranin abiso ang NDRRMC sa mga namamanwaan dapit sa humasubot ng tsunami. Alagad makalihis ang pirang oras, nagpaluwas manin update ang FIVOX na mayo ng tsunami threat sa nasyon. Inipartisubot kan pagiging rigmat kan mga ahensya de gobyerno sa mga posibleng maging epekto sa Pilipinas kan paglinog sa ibang nasyon na siring o na may siring na kusog. Tania Lopez maugmang nag-renew kan sa iyang kontrata sa GMA Artist Center. Uya ang report. Maugmang nag-renew nin kontrata sa GMA Artist Center si Tania Lopez sa sarong virtual signing ceremony kaibanan ng GMA executives. Abot langit ang pasasalamat kan First Yaya as in agimat star sa Kapuso Network. Lagi ko po sinasabi sa kanila na malaki yung utang na loob ko for sa GMA Artist Center. Sa GMA Network po talaga dahil isa po talaga sila sa mga talagang naniwala sa akin. Mas nabisto ang Kapuso actress huli sa mga naging roles kay ni sa teleserye kan GMA, siring kan Encantadia, Kainat Abel, dahil sa pag-ibig, My First Yaya asin iba pa. The next project ko, basta ang masasabi ko lang po, talagang gagalingan ko pa. Pag-uusapin ko pa sa lahat ng ginagawa ko. Ipinahayag man kan Kapuso star na namimiss na niyang mahilingan mga Kapuso fans sa mga rehiyon. Maugmamang pigheras ni Sanya ang sa iyang first plane ride pasiring sa Ilocos para sa regional event as in promotion kan Encantadia. Sobrang saya ko talaga and alam niyo yung amaze ko na pagsakay ko pa lang ng plane, yung nakatingin ako sa bintana tapos tinitingnan ko yung mga ulap. Sabi ko, oh, ang ganda. Nagtaumanin mensahe si Sanya para sa mga Kapuso fans sa man iba-ibang rehiyon. Nakakamiss yung bawat sigaw ng bawat isa. Yung sigaw ng bawat isa sobrang nakakamiss talaga. Kaya sana maging okay na ang lahat. Kung kailangan niyo na magpa-vaccine, magpa-vaccine na kayo. Kapag okay na ang lahat, naku, hindi malabo magkita-kita ulit tayo. Ini si Charmer Hilas, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Si 64 anyos na rank 7 municipal most wanted person sa banwaan ng Tiwi Albay arestado na. Iniasin iba pang police report sa rehiyon, aramon sa Sakuyang Report. Dakopan sarong 64 anyos na lalaki na subot rank 7 municipal most wanted person kan banwaan ng Tiwi sa probinsya ng Albay. Sa nagunong impormasyon kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, sinasabing ang sospek pig-arestar nin huli sa kasong 2 counts kan kasong panlulugos. Sa ngunya, nagtitinir na ini sa kustudiya kan mga otoridad mantang mayo man subot magkakanigong piyansa para sa kaso kan sospek. Sa Barangay San Vicente, Baaw, Camarinesur man, arestado ang sarong 40 anyos na lalaki na subuot nagpapabakal ng droga.
Sigon sa report, pig-arestaran suspect makalihis na magpabakal, ninpigpapangalad na droga sa pusher buyer. Nakumpiskar man digdian maabot sa 14 plastic, ninpigtutubudang shabu asin kwarta. Mantang sa harong man kan suspect, nadakop man ang tulong iba pa na nagkakawat man in illegal na sugal na tong its. Tulos man napigdaraan mga suspect sa kustudiya kan mga otoridad, mantang padagos pa ni sinasagibong investigasyon, dapit digdi. Mientras tanto, sa Banuan man in Castilla, Sorsogon, arestado ang anong katao, makalihis na maaktuhan kan mga otoridad na nagkakawat nin illegal na sugal na tong its. Sigun sa report, nakaresibian mga otoridad nin tip gikan sa sarong residente, dapit sa illegal na pagsugal. Nakumpiskar man sa mga suspect ang baraha as in bet money. Sa presente, nagtitinira na ang mga inisa kustudiya kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Kaibanan si Carlo Abunita, Charmer Hilas, Balitang Bicolandia. Nagkundusir nin Bank Robbery Simulation Exercise ang Naga City Police Office o NCPO sa sarong bangko tanganing Aramon asin sukulon ang abilidad asin koordinasyon kan manibaybang ahensya sa pag-atubang kansiring na sitwasyon. Sa aktibidad, igwang nagmalumalong apat na suspek na nagprubar na magdulag matapos na habunan ang bangko. Ansaro nagpaputok sa mga otoridad dalan nga ning Baluson asin Magadan. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Alejandro Monge, Deputy City Director for Operations kan NCPO, ini partisubot kan sa indang pag-andam in kasong magkaigwanin parehong insidente sa syudad. Presente sa aktibidad ang Public Safety Office, City Health Office, CDRRMO, SWAT, Mobile Police Unit asin Bomb Squad. Hihiling ta po kung ano po ang partisipasyon kung itong mga agency baga na involved sa mga arog kainang sistema, sitwasyon. So, maaraman ta kung ano po ang mga itong quick responses po baga. Padagos pa ang paglangkaw ka numero kan mga tinatamaan kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Sa Pilipinas, nakatala nin 8,562 na bagong kaso. Asin sa Kabicolan, nasa 2,967 pa ang active cases. Mantang sa 114 na bagong kaso, 34 ang gikan sa Camarines Sur. Uyan report. Sa talakan, Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, nag-abot na sa 196,634,210 ang kaso ng COVID-19 sa interong kinaban. Sa Pilipinas, nasa 1,580,824 na ang kaso ng COVID-19. Basado sa pinakahuling talakan Department of Health, 1,491,182 ang naitalang narahi sa helang, asin nasa 27,722 man ang binawian in buhay. Sa South Luzon, uminabot na sa 306,382 ang nagpositibo sa COVID-19. 292,642 ang nakarecover, asin 4,334 man ang nagadan. Mientras tanto, sa Kabicolan, 21,113 na ang nagpositibo sa COVID-19. 17,347 ang naitalang narahay sa nasa bitnahelang, mientras 799 man ang binawian in buhay. Igwa naman na total na 8,799 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Camarines Sur, 5,051 sa Albay, 3,109 sa Sorsogon, 1,888 sa Masbate, 1,301 sa Camarines Norte, asin 868 sa Catanduanes. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Pagbabawal sa pagluwas kan mga daipabakunadong individual, nakaguno nin manibaybang reaksyon sa publiko. Uyan sa kong report. Ngayong ayaw magpabakuna, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong lumabas ng bahay. Kasi pag lumabas kayo ng bahay, sabihin ko sa mga pulis, ibalik ka doon sa bahay mo, you'll be escorted back to your house because you are a walking spreader. Iniyan parte ka naging patarataran ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang ulat sa bayan kung sa indain na subo o tutugutan ang mga individual na daibakunado kontra COVID-19 na makaluwas kan sa indang harong asinan madadako papauliyon kan mga otoridad. Pigmirarman kan presidente ang mga daipa nagpapabakuna como walking spreaders. Mas marhay subuot na daina ang mga ini magluwas, tanganing daina magsakat pa ang numero kan mga nauulakitan ng COVID-19, urog na subuot kan Delta variant.
asinan si iyang binutasang tataramon na kagunonin manibaybang reaksyon sa publiko. Kasi yung mga ibang tao, minsan yung iba piluso po. Di ba? Inaano nang magbabakuna, ayaw na. Kaya ako nagpabakuna na lang. Ay, hindi ako pabor doon. Ang sa akin lang, kung opinion ko lang ha, kung ako lang para sa akin, ayaw ko magpabakuna. Para sa akin po, pili naman sigurong kahit hindi bakunado. Kasi yung may mga ano, may mga lalakarin, tsaka yung may mga trabaho. Depend sa kanpira, dai malilikaya na dai pa mabakunahan, huli sa kakadikit o shortage kan supply nin bakuna. Anhaloy na vaccination rollout sa saindang mga lugar. Aminado man ang presidente na mayong lay na nagbabawal sa habong magpabakuna na magluwas. Alagad iniyan sa iyang naisip na paagi sa pagpuhukan COVID-19. Asin siya, preparado subot siyang simbagon ini sa korte. Kaibanan si Carlo Abunita, Charmer Hilas, Balitang Bicolandia. DOH Bicol CHD nagpatanid sa publiko kan mga helang na pwedeng makuha ngunya na tiguran. Uyan Report. Nagpatanid ngunyan ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa publiko sa posibleng pagluwas ni manibaybang helang ngunyang nagpupuon na ang panahon ng tiguran. Sigun kay Dr. Teresa Daluro, Regional Epidemiologist kanasambit na ahensya, posible na naman ang liwat na pagluwas nin manibaybang nakakaulakit na helang daranin maating tubig baha asin pag-iiba nin klima. So ngayong rainy season, kung naaalala nyo, tuwing ganito po ay nagpapalabas po tayo ng advisory, and in the same manner na meron pong COVID, pinapalabas pa rin po natin ito. So ano po ang kailangang bantayan natin ng sakit? Pagdating po ng tag-ulan, ito po yung wild diseases na sinasabi natin, kung naalala nyo pa. Ang wild diseases iyo ang waterborne disease na darakan kontaminadong tubig na naiinom. Influenza o helang na may siring na sintomas kan COVID-19, alagad iba ang causative agent o manibaybang strains nin flu. Leptospirosis o helang na nakukuha sa ihinin kino na nahalo sa tubig baha asin ang dengue. Sigun man kay Daluro nin huli sa community quarantine ngunyang taon, didikit pa sanaan sa indang naiirehistrong kaso nin wild diseases komparar ka nakalihis na taon. Pero hindi po tayo pwedeng kampante-kampante lang. So tama, advantage po na nasa bahay po tayo, na alagaan natin yung ating mga kasamahan sa bahay sa prevention din po ng tuon ng ating mga sakit na wild diseases. So kasama na din po yung environmental sanitation na sinasabi. So kalinisan sa ating kapaligiran ay nakakatulong din po na maipababa itong mga kasong ito. Kaibanan si Carlo Abunita, Charmer Hilas, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Makaka-experyensya subuot nin 5 oras na brownout ang interong rinconada sa aga, Hulyo 31 na sakop kan Kasoreco 3. Maapektaran na 5 oras na brownout ang syudad nin Iriga, Banuanin, nin Baaw, Bula, Balatan, Bato, Nabwa asin Buhi. Mantang i-extender man nin 5 oras hasta alas 5 nin pagkahapon ang nagkapirang barangay sa Nabwa, kabali ang barangay San Roque, Santiago Old, San Antonio Ogbon, San Vicente Ogbon, Santa Cruz, La Purisima, Santo Domingo, San Roque Madawon, parte kan Inapatan asin San Isidro Inapatan, Topaz Sogod asin parte kan Topaz Proper. Siringan Banuaan nin Baaw sa barangay Santa Eulalia. Sigun sa pinag-upig paluwas na abiso kan Kasoreco 3, sinasabing ang mangyayaring pagkawaraan ng kuryente, huli sa isasagibong relokasyon kan mga apektadong poste, huli sa road widening project kan DPWH asin right of way clearing. Proyektong patubig kaniya sa pirang banwaan sa Camarines Sur, inaguraran na. Uyan report ni Don Jimenez. Inaguraran na ka National Irrigation Administration o NIA Bicol ang pirang proyekto sa Camarines Sur. Pira sa irrigation projects kan ahensya sa Kanaman, Kalabanga asin Minalabak, natapos na ka nakaliis pang taon, alagad ngunyan sa napormal na na-turn over sa mga paraoma huli sa pandemya. Ito'y paghuhudyat ng gamit ng mga farmer beneficiaries natin or ng gamit sa publiko para kumbaga mapakinabangan na talaga.
dawa man subuot yaon pan-pandemya, dagos-dagos pan proyektong patubigan opisina, tangani matabangan ang mga paraoma. Sobrang napakalaking tulong nito sa mga farmers natin. Siyempre, just imagine kung yung mga farmers po natin ay umaasa lang sa tubig ulan at walang maayos na irigasyon. So dahil dito sa mga projects natin na ito, yung ibang mga lugar na halos hindi inaabot ng tubig, na i-distribute. Piglalaoman man na magkakaigwan ng dakulang kontribusyon ang patubig sa food sufficiency sa probinsya urug na para sa mga paraoma bakusan na sa paroy. Alagad magin sa ibang pananom siring kan mga gulayon. Saro sa mga proyekto kan ahensya ang pagpapakarhaya sin pagpapagayon pa kan taisan dam sa banwaan ni Minalabak. Ini sarong communal irrigation system na makakataong servisyo sa maabot sa 350 hektaryang daga na may 165 na mga paraoma. Kaibanan si Gerald Gandia, Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Warak-warak na pag-uuran asin mapanganuro na kalangitan posibleng ma-eksperyensyahan sa Kabicolan. Uyan weather report kan Pag-asa DOST Ligazbi. Maray na hapon po. Para po sa update sa kamugtakan sa itong panahon, padagos na nakaka-apekto sa satuyang nasyon ang Southwest Monsoon o Anduro sa Bagat. Ang Kabicolan nilalaoman man ang bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan at imposible man ang mga pulupulong pag-uran o pagkikilat at pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na halos sa Timog Sulnukan at Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Ang saldang masulnok alas 13 ngunyan na hapon at masirang sa agang alas 5.30 ni Naga. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Pigbisto ka mo Best Police Provincial Office for Community Relations, nguni ang taon ng Camarines Norte Police Provincial Office o CNPPO. Ginibo ang pagtaong onra sa opisina sa 26th Police Community Relations Month Celebration na iguang temang pulisya at pamayanan, barangayanihan sa hamon ng pandemya at laban sa krimen. Inirisulta subuot sa saindang magayon na pakikipagtabangan asin koordinasyon sa komunidad magin sa mga gobyerno lokal. Apuera sa nasambit na National Award, nagunuman kan hepatura ang Best PPO ngunyang taon sa rehiyon. Clea Pineda Labing nagpapasalamat sa mga tigtaong proyekto kan Kapuso Network sa iya. Kapuso Actress liwat na nagpirmanin kontrata sa GMA Network. Uyan Report. Hashtag blessed si Kapuso actress Clea Pineda sa liwat kaining pagpirmanin kontrata sa GMA Network. Dakula subuot an sa iyang pasasalamat sa Kapuso Network sa mga proyektong pigtao sa iya na nakatabang sa iyang showbiz career. I'm so grateful. Sobrang happy ako nung na-renew yung contract ko. Siyempre, another chance for me to prove myself and siyempre para mag-enjoy dito sa industriyang ito. Enot na nabisto si Clea kan magbali ini sa Starstruck Season 6 kan 2015 kun sa insya binistong Ultimate Female Survivor. Ipinahiling ni Clea an sa iyang talento sa acting as in urog pa siyang nabisto matapos na maging saro sa mga main cast kan teleserye na magkaagaw. Excited man si Clea sa panibagong project kini sa GMA na Never Say Goodbye kun sa in makakaibana ng Kapuso actor na si Jack Roberto. Pag napanood ninyo talagang kailangan maghanda kayo ng tissue, I swear. Nakakaiyak siya. Kasi ako mismo, binabasa ko pa lang yung script namin sa Never Say Goodbye. Sobrang naiiyak na rin ako. At syempre, mas nakaka-inspire, lalo na sa pandemic, lalo na sa pandemya ngayon. Syempre, igwaman message si Clea sa iyang fans sa manibaybang parte kanasyon na labi niyang namimiss. Don't worry guys, for sure, magkikita-kita ulit tayo soon. Mahal na mahal ko kayo and sana mag-iingat kayo and stay safe. Ini si Charmer Hilas, Balitang Bicolandia. Madadala ng episode na iniasin ni Bapang Lokal na Bereta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as iniklik ang subscribe button para sa pinakamainit na bereta hali sa manibaybang rehiyon. Ninhuli ta sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Diyos mabaloso sa indong pag-antabay pati na sa mga kapuso niyatong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako si Charmer Hiles. Happy weekend mga kapuso. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nimbong puso para sa Pilipino.